Yes. No, care geamikoj, saluton, denove estas Vladimir Saroka, Pigo Studio, kaj interkultura, ekakultura, kiu faras filmon speciale por vi el Ukrainio en urbo Kijevo. Hodiaŭ ni gastigas faman mi ŝatis diri biciklanton, sed li estas profesia biciklanto kaj estas profesia vojaĝanto. Li multfoje estis jam en Ukrainio kaj eĉ vizitis tiujn urbojn, kiujn mi, loĝanto de Ukrainio, ankoraŭ ne vizitis, kaj lia nomo estas, eble vi divenis, jam Alan Remy el Francio. Dankon, ke vi venis al... Dankon, ne dankinde. Mi tre ĝojas viziti Ukrainion, kaj mi tre ĝojas renkonti, kompreneble, esperantistoj. Ĉu ofte dum viaj vojaĝoj vi uzas Esperanton? Kelkfoje mi uzas Esperanton, sed mi povas viziti esperantistoj, kiam ili loĝas sur mia vojo. Kelkfoje mi ne povas trovi, kelkfoje mi povas. Sed mi tre ĝojas, kiam mi povas trovi samideanojn en iu urbo, unu lando, kotopo. Ĉu ne estos pli mi diru logike konstrui, plani vian itineron speciale tra tiu lokoj, kie loĝas esperantistoj. Tiukaze vi pli ofte praktikus? Ne. Kiam mi planas mian vojaĝon, mi volas vidi tiu ĉi urbo, tiu ĉi monumento, kotopo. Se mi povas renkonti esperantistojn, mi tre ĝojas, sed mi ne ankoraŭ planas mian vojaĝon laŭ la loĝejo de esperantistoj. Mi scias, ke vi nun estas emerito, sed antaŭ ol emeritiĝi vi estis dum longaj jaroj instruisto de unuaj klasoj en komenca lernejo. Kaj vi instruis ne nur matematikon, francan, anglinon, sed ankaŭ geografion, historion. Ĉu tiu via bezono de konatiĝi kun monumentoj, kun urboj, ĉu ĝi superfluis intereson renkonti homojn? Por mi estas male, do kiam mi vizitas iun urbon, por mi gravas, ke ĝuste estu esperantisto iu en tiu urbo, ĉar tiukaze tiu urbo estas por mi vivanta. Sed vi interesiĝas pri urboj, monumentoj pli multe, pli forte ol... Ne. Mi interesiĝas pli multe la renkonti homojn por diskuti, por babili, por koni ilian vivon kaj ilia vivmanieron. La renkontiĝo kun homojn por mi estas pli grava ol la vizitado de monumentoj, kotopo. Nun mi komprenas, do tamen homoj estas pli interesaj. Kaj nun mi komprenas kial, ĉar krom Esperanto vi estas poligloto kaj vi komprenas kaj parolas aliajn lingvojn, kaj anglan, kaj italan, kaj francan, kiuj lingvoj ankoraŭ krom tiuj, kiujn mi nomis, estas uzataj de vi. Mi parolas kelkajn lingvojn, certe, sed kelkfoje, kiam mi parolas la anglan kun homoj, ili ne tre bone parolas, do post kelkaj momentoj mi devas halti. Sed
kiam mi parolas Esperanton kun esperantistojn, mi povas kompreni ĉion, ili povas kompreni min, malgraŭ miajn erarojn. Do estas bona por mi, kaj kiam mi parolas Esperanton kun esperantistoj, mi povas progresi, ĉar ili korektas min, do estas bone por mi. Dankon, do vi klarigis komplete. Mi scias, Alan, ke vi planas vojaĝi post Ukrainio, vi veturos al Rusio, kaj vi planas viziti Moskvon kaj Sankt-Peterburgon, kaj poste Estonion. Kaj mia deziro estas averti esperantistojn en Moskvo kaj en Sankt-Peterburgo pri via alveno kiel eble pli frue, anticipe. Mi ŝatus, ke ili havu pli da tempo por plani vian ekskursojn kaj konversaciojn kun vi, eble intervjuojn. Kion vi volas diri al tiuj homoj, kiuj ŝatas vin renkonti en Moskvo kaj en Sankt-Peterburgo? Ĉu estas iu mesaĝo speciale por ili? Bona demando, sed mi ne preparis tion, sed mi ne scias kie mi povas diri. Sed mi volas unue paroli kun ilin, kaj se ili povas helpi min viziti la urbon, mi tre ĝojis, eble mi povas trovi esperantiston, kiu estas Cicerono, do ni povas pli bone viziti la urbon. Sed se mi vizitas la urbon sola, kompreneble mi mankas multajn aferojn. Certe vi diris, vi menciis tion en nia antaŭa interparolo, ke sen Cicerono ne eblas scii, ne eblas kompreni, ne eblas senti urbon, ne eblas senti eblas, sed kompreni multajn aferojn historie de monumento, historie de iuj konstruaĵoj, estas malfacile. Do mia flanke mi ankaŭ kiel Alan turnas min al esperantistoj, kiuj loĝas en Moskvo kaj en Sankt-Peterburgo. Vi scias, ke estas spertaj Ciceronoj en tiuj urboj. Gravas nur, ke ili trovu tempon, ĉar en tiuj ĉefurboj, aŭ eks-ĉefurboj kiel Sankt-Peterburgo, estas sufiĉe komplike trovi tempon. Ĉu tiuj esperantistoj, kiujn vi jam renkontis laŭ via vojo, ĉu ili facile trovas tempon por helpi vin, por gvidi vin tra la urbo? Yes, kelkfoje, ekzemple en Debrecen, en Hungario, mi ne en Debrecen, pardonu min, en Nyíregyháza, mi vizitis la klubon de Esperanto, kaj en la klubon estas Mikols, kiu estas Cicerono. Do ni povis viziti kune la urbon piede. Mi tre ŝatis la klubon, ĉar kiam mi renkontis ilin, ili estis 12 personojn, kaj la etoso estis tre amikema, tre bona, do mi tre bonkora, do mi tre ŝatis la viziton de la klubon kaj de la urbon ankaŭ. Mi scias, ke vi vizitis pli ol 40 landoj, kaj unu el ili estis Kazaĥio, kaj vi tre varme
rememoris tion tempon. Ĉu vi povas diri iom da vortoj ĝuste pri tiu ĉi lando? Yes, yes. Kiam mi visitis Kazakio, mi estis tre ofte invitita de la homoj kiu loĝas ĉi tie. Unufoje mi biciclis ne sur la strato, sed sur la vojo kun ne asfalto, kaj unu veturilo altis, du viroj fotis kun mi, kaj li eliris. Vespere mi vidis vilaĝeton, kaj mi altis, mi iris en iu domo, mi demandis en tiu vilaĝeto ĉu estis hotelo. La virino eniris la domon kaj venis ŝia edzo. Ŝia edzo estis unu el la du kiu fotis kun mi dum la tago. Kaj li diris al mi, ne estas hotelo, sed vi dormos kaj manĝos ĉe ni. Ni babilis, kaj mi havis artikolon el ĵurnalo pri mi, kaj mi montris al li artikolon. Li diris, vi estis instruisto? Mi estas instruisto! Do ni parolis pri lernejo, pri infanoj, pri la metio Kotopo. Eble 2-3 horoj ni parolis pri ĝi. Ankaŭ mi ŝategas vojaĝi kaj mi plezure sciis, ke ĉiuj revoj, kiujn mi havis kun mia edzino Pavlinka pri vojaĝoj, pri karavano, vi jam efektivigis en via vivo. Ankaŭ vi havas du infanojn kaj vi transformis aŭtobuson en loĝbuso. Rakontu pri tio. Yes. Mi aĉetis buson, malnovan buson, kaj mi faris ene banejo, necesejo, dormĉambro, kuirejo, ĉion ke oni bezonas. Ni multe vojaĝis, ni vojaĝis dum julio kaj aŭgusto, ĉar mi estis instruisto. Dank al tiu loĝbuso, kiujn landojn vi vizitis? Mi visitis Italion, Slovenion, Hungarion, Rumanion, Bulgarion, Turkion, Grekion, Slovakion. Yes. Preskaŭ tutan Eŭropon per tiu buso. Yes. Sed mi visitis pli landoj, multaj landoj pri biciklo. Ĉar per biciklo mi havas tre facilaj rilatojn kun la homoj. Ekzemple en Ĉinio, kiam mi haltas en vilaĝo, tuj 20-30 ĉinoj ĉirkaŭ la biciklo. Kaj ni povas babili, se mi trovas iun kiu povas paroli Esperanton aŭ anglan Kotopo. Ĉu ĉinoj parolas angle ofte? Ne. La plej grava problemo estas ke ne multaj, kelkaj personoj povas paroli angle, sed ne tre bone.
se mi rencontas instruisto de la angla, bone, sed aliai homoi povas ĵus diri kio estas via nomon, via nomo, de kie vi venas, kie vi planas iri, kotopo. Estas la problemo. Kaj kelkfoje en Francio oni pensas, oni opinias, ke multaj homoj parolas angle. Ne estas la veron. Ne estas la veron, ne estas multaj homoj kiu bone parolas angle. Do mi preferas paroli Esperanton, ĉar kiam mi parolas Esperanton, mi trovas samideanojn kiu parolas Esperanto pli bone ol mi, kaj mi progresas. Kaj en la Esperanto movado estas speciala etoso. Varma etoso, bonkora, amikema kotopo. Ni havas la saman celon, mi havas la samajn ideon pri la vivo, pri kotopo. Do, kiam mi renkontas esperantistoj, mi sentas min kiel en mia familio. Por mi estas mia dua familio. Dankon, Alan. Mi scias ke vi estas vegetarano, kaj dum via vojaĝo certe vi renkontas homojn kiuj ŝatas nutri vin per viando, per fiŝo, kaj eble eĉ regali vin per bocalo da vino aŭ brando. Kiel vi kion vi faras en tiu situacio, kiel vi rilatas al tiuj proponoj? Mi diras, mi estas vegetarano, mi ne manĝas viandaĵon, mi ne manĝas fiŝaĵon. Kaj mi povas diri tion en kelkaj lingvojn. Yes. Mi povas diri je suis végétarien, pas de viande, pas de poisson. Mi povas diri sono vegetariano. Mi povas diri ich bin ein Vegetarier. Mi povas diri I am vegetarian. Mi povas diri en la turka lingvo vegetarier. En la ĉina lingvo mi diras wo se shu puju puju. Signifas mi estas vegetarano, ne viando, nek viandon, nek fiŝon. Do, kaj la... Ĉu en rusa lingvo? Yes, en rusa lingvo, ja vegetarianec, nie miasa, nie riba. Kaj la homoj ĝenerale akceptas ĝin tre facile. Kaj mi ne drinkas alkolaĵon. Ili proponas al mi alkolaĵojn. Unu fojo en Rusio, en vilaĝeto, mi estis invitita, la homo kun sia filo diris al mi, ni havas ruski banejo, do ruski banja, do ni iris al la banejo en la domo, kaj post la banejo li donis al mi glason da vodko. Mi diris, mi ne trinkas alkolaĵon. Li diris, tradicia! Do mi trinkis iomete, ĝuste iomete. Se vi gastigas iun personon, kiu tradicie ne faras tion, kion vi faras tradicie, do vi kompreneble devas unue estimi tradicion de tiu persono, kiun vi gastigas. Ĉu ne? Por mi estas klare. Do sur via loko mi simple fuĝos de tiu tradicio kaj
exemple, imago, se vi rifuzus de tiu ci propono kai stricte dirus do mi ne trinkos, do compreneble tiu persono povas ofendigi, sed tiu caso eble li comprenas che via tradicio ankaŭ devas esti estimata. Yes. Sed kiam ili proponas al mi alkolaĵojn, mi diras, mi ne trinkas alkolaĵojn, sed mi povas trinki teon, kafon, akvon, sukon, kotopo. Do, generale ili komprenas. No, ankaŭ povas diri, ke eble laŭ ies tradicio pova estas manĝi fekaĵon, sed mi ne manĝas fekaĵon. Ĉu ne? Yes. Kompreneble. Do por homoj komprenu, ke do por kelkaj homoj tio povas esti neakcepteble simple. Yes. Mi pensas, ke tio estas sovaĝeco, kiu estas kuracata per tempo, ĉar homoj tamen pli kaj pli komprenas, ke krom mia propra tradicio ankaŭ estas tradicioj de aliaj homoj, ĉu ne? Ankaŭ televidilo helpas kompreni tion. Yes. Alia demando pri via instruado. Vi instruis kiujn lingvojn vi instruis? Mi scias, ke vi scias lingvojn, sed krom franca lingvo, ĉu vi instruis iun lingvon? Yes, en baza lernejo en Francio oni instruis generale la angla. Se ni vivas apud Italio, ni instruis la italan. Se ni vivas apud Germanio, ni instruis germanan. Se ni vivas apud Hispanio, ni instruis la hispanan. Sed generale ni instruis la anglan. Do angla lingvo okupis tutan mondon kaj eĉ Francion. Do tio estas unua fremda lingvo, kiu estas instruata generale, se ne estas lima lingvo kiel itala aŭ germana. Sed ĉu multaj homoj nun en Francio parolas angle? Ne. La francoj generale estas tre malbonaj por du aferojn. Ili ne parolas alian lingvon, kaj ili ne konas geografion. Unufoje en 2003 mi biciklis ĝis Ukrainio, mi iris al Odessa, kaj mi sendis postkarton al amiko. Kiam mi revenis al Francio, ili diris al mi, dankon por la postkarton, sed vi sendis al mi postkarton de Ukrainio. Sed mi ne scias kie estas tiu ĉi lando. Kaj kiam mi biciklis ĉirkaŭ la mondo antaŭ 5 jaroj, usonanoj diris al mi, ni parolas nur la anglan, ĉar ni opinias, ke en la tuta mondo ĉiuj parolas la anglan. Ne estas la veron, sed ili diris tion, do ili parolis nur la anglan. Ili ŝatis nur la anglan. Ili ne volis lerni aliajn lingvon. Excepte krom esperantistojn, kompreneble, ĉar ekzistas esperantistoj ankaŭ en Usono. Felice. Ĉu en Usono vi ofte renkontis esperantistojn? Ne. Mi vokis kelkajn, sed ili ne povis ricevi min, ĉar unu diris, mia filino venos por la
por 2 aŭ 3 tagoj, do mi ne povas ricevi vin. Unu diris, mi ne estas hejme, mi vojaĝas kotopo. Do en Usono mi ne povis renkonti esperantistojn. Do, sed kompreneble ili estas tie, ili loĝas tie, sed ne ĉiuj povas akcepti aŭ gastigi vin en siaj hejmoj, kaj por tiu celo mi scias, ke ekzistas tiu servo, speciala servo por gastigi homojn. Estas pasporta servo. Yes. Ĉu vi uzis ĝin? Yes, mi uzas pasporta servon, sed mi havas malnovan libron de 2010, sed mi scias ke mi povas trovi pasporta servon sur la reto. Sed mi ne havas komputilon kun mi. Mi havas malgrandan tableton, malnovan, do mi ankoraŭ mi ne uzis la plej novan pasportan servon. Kiam mi renkontas esperantistoj, plej ofte ili vokas aliaj amikojn en diversaj landoj, kiam mi povas viziti ilin. Alan, ĉu vi aŭdis pri Amikumu? Yes. Mi aŭdis pri Amikumu, ĉar la homo kiu kreis Amikumu estas Sujie, kiu estas esperantisto el Chengduo, kie mi vivis kun mia ĉina edzino. Do mi konis lin bone. Do, se vi scias, ke ekzistas Amikumu kaj ĝi jam ekfunkciis, do ĉu ne estus saĝe uzi ĝin, kaj ĉu via tiu telefonaparato povas havi tiun servon? Ne. La plej grava problemo por mi estas trovi komputilon, ĉar mi havas malnovan kaj tre simpla poŝtelefonon, do mi devas uzi komputilon. Sed por Amikumu ne, kiel mi scias, eĉ male por uzi tiun ĉi servon Amikumu oni ne bezonas havi komputilon. Oni estas nur unu postulo havi poŝtelefonon, sed smartphone tiu Android, tiuj modernaj poŝtelefonoj, ne antikvaj. Kaj tio sufiĉas. Oni ne devas havi komputilon aŭ tiu. Yes, sed mia poŝtelefono estas tre antikva. Do aĉetu novan. Yes. Mi opinias ke mi devas aĉeti novan por uzi Amikumu kaj ankaŭ por uzi GoPoso, ĉar kiam mi alvenas en iu urbo, mi havas mapon de la lando, sed kiam mi estas en la urbo kaj mi volas iri al iu adreso, mi havas problemon. Ne estas vere problemon tage, ĉar mi povas trovi iun kiu havas smartfono kaj kiu povas diri al mi, oh jes, vi povas iri tie. Sed nokte, kiam mi vidas neniun, estas la problemo. Nepre aĉetu novan poŝtelefonon kaj uzu Amikumu kaj uzu Facebookon. Certe vi povas uzi ankaŭ per tiu smartphone, per tiu saĝa telefono, vi povas uzi aliajn servojn speciale faritaj por tiuj ĉi specoj de modernaj telefonoj, aparatoj. Kaj pasporta servo ankaŭ estas prezentita en Facebook, kaj Facebook kaj Amikumu estas tre facile atingebla per tiuj ĉi modernaj aparatoj. Kaj vi simple vi fartos vin multe pli bone, ĉar en tiuj urboj, kiun vi
vizitis do certe estis esperantistoj, se ili antaŭe scius pri via vizito, do certe ili estus je via dispono kaj eĉ se mi scius pri tio anticipe, eble mi aranĝus, kiel mi kutimas tion fari, aranĝus ian intervjuon en televido Kotopo, ĉar ni multe laboras kun televidoj, kun respublikaj, naciaj televidoj, kaj ne estas problemo, kaj vi estas tiu persono, kun kiu ili certe, nepre, 100% volus renkontiĝi por havi intervjuon. Kaj mi bedaŭras, ke morgaŭ vi forveturas, do estas sabato, kaj hodiaŭ ni havas nur unu tagon, kaj vi dediĉas tiun ĉi tagon por tiu ĉi intervjuo. Mi tre aprezas tion, sed miaflanke mi vidas, ke tiu ĉi intervjuo multe helpos al vi dum via vojaĝo tra Rusio, kaj ĝenerale mi pensas, che post nia interparolo vi pli aktive pensos pri ŝanĝo de via telefonaparato. Yes. Mi pensas, yes. Kaj mi opinias, ke mi devas reveni en Kievo por viziti eble dum 3, 4, 5 tagoj, ĉar ne eblas nun, sen mi devas reveni. Mi povas, ĉar mi estas emerito, mi havas tempon. Mi ne havas multe da mono, sen mi havas multe da tempo. Do, mi opinias, ke mi revenos, ĉar mi povos viziti la urbon, kaj mi povos ankaŭ mi povas renkonti aliaj esperantistoj, mi povas babili kune Kotopo. Do mi certas, ke mi revenos en Kievo. Dankon, agrable aŭdi tion. Karan, ĉu vi scias ion pri refrena metodo? Mi ŝatus havi vian opinion pri tiu ĉi kanta metodo, kiun mi praktikas dum 17 jaroj, kaj hieraŭ mi montris al vi unu parton de filmo, kiun mi produktis. Kion vi pensas pri tiu ĉi refrena metodo kaj tiu kanta kurso? Mi pensas, ke estas tre bona, ĉar la homoj kutime volonte cantas, kaj por ili estas lekcionon, kompreneble, sed estas ankaŭ ludon. Do, mi pensas, ke ili estas pli efika ol tradiciaj metodojn. Yes, certe, mi konsentas, ke ĝi estas pli efika. Mi tion spertis, ĉar homoj post 7 tagoj de ĝojo, gajo, poste ili komencas paroli, kaj ili estas tute malstriĉataj, tute libere parolas, kaj gravas, ke ili enamiĝas al aliaj kulturoj, ĉar Esperanto havas en si mem multe kulturoj, kiuj jam kvazaŭ amikiĝis ene de tiu ĉi lingvo, kaj aldonante ĝojon dum studado, oni povas vere pensi, ke studado de fremdaj lingvoj povas esti same interesa, same ĝoja. Ĉu vi havas iujn amikojn, kiuj instruas Esperanton? Yes, mi havas. Eble vi konas René Triol en Francio? Ne? Mi ne memoras la nomon. En Hungario mi konas Luna. Luna estas esperantistino de Koreo. Ŝi estas membro de ili
kai mi konas multaj membroj de ilei, mi konas Mireille Grosjean, eble vi konas, mi konas Sonia Daubercy el Svislando, mi konas eble vi konas Lee Junki el Koreo. Yes, yes. Do mi havas kelkaj amikojn kiu estas membroj de IDEI kaj kiu instruas Esperanton. Kiel vi pensas, ĉu estos por ili interesa tiu ĉi metodo, kanta metodo? Mi pensas ke ili devas kontakti vin por lerni pri tiu ĉi metodo. Kaj eble ili povas ŝanĝi ilian metodon, ĉar kiam vi kantas, vi estas bonhumora, vi tre ŝatas, kaj vi memoras pli rapide kaj pli longe, ĉar vi interesiĝas pli, ĉar por vi estas lernado kaj ludo estas tre, yes, samtempe, yes. Dankon. Preskaŭ lasta demando. Kiuj landoj vi ankoraŭ ne vizitis kaj ŝatas viziti? Mi ne vizitis Mongolion, mi ne vizitis Kambodĝon, mi ne vizitis Laoson, mi ne vizitis Birmanion, Birmon, yes, yes, kaj mi volas viziti Suda Ameriko, sed la problemo estas ke en Suda Ameriko, en la orienta parto, kuŝas, ne estas la ĝusta verbo, sed situas la grandaj montaroj, en la franca oni diras la Cordillère des Andes, kaj kelkfoje oni havas 6000 metroj, kaj nokte frostas, kaj la montaro estas malfacila kun biciklo. Sed en Brazilo, Argentino, eble mi povas viziti. Sed la dua problemo estas ke se mi volas viziti Sudan Amerikon, mi devas iri per aviadilo, la problemo estas mono. Jes, tre kosta vojaĝo. Kiom povas kosti bileto de Francio al Sudameriko? Kiom povas kosti? Mi ne scias, sed mi opinias ke estas pli ol mi povas pagi. Non ekzistas tiu malaltaj prezaj reisoj aŭ kiel oni diras tiuj flugoj low cost en angla lingvo, oni povas kapti iun tre simpatian koston. Eble, sed mi ne ankoraŭ serĉis tion. Povas esti tre miriga informo por vi, kiam vi vidos do vere malmulte kostaj flugoj. Eble. Ĉar kiam mi hazarde renkontiĝis kun tiu low cost, mi vidis ke estas nekredeble malaltaj prezoj por iuj periodoj, por specialaj periodoj, kiel ne havas multe da homoj dezirantaj. Yes. Do mi
deziras al nia gasto Alan Remi agrablan vojaĝon, bonan veteron dum via vojaĝo, ĉar kiel mi komprenas, tre gravas bona vetero. Kion ni povas deziri al niaj spektantoj, ke ili renkontu vin en tiu urboj, kiujn ni vizitas? Yes, kaj mi povas diri al ili ke vojaĝi per biciklo ne estas malfacila afero, ne estas multe costa afero, ne estas danĝera afero, kaj vi povas trovi multajn bonajn homojn, kaj via menso estas pli, kiel diri, pli malfermita post la vojaĝo. Ĉar vi povas vere renkonti homoj, ne nur per la televido, la radio, kaj vi havas pli bona, pli vera opinion de la vivo en la lando kaj de la homoj de la lando. Kaj ni deziras al niaj spektantoj bonan sanon kaj vivu Esperanto! Vivu Esperanto!